Þrír núverandi ráðherrar Sjálfstæðisflokksins, aðrir en fjármálaráðherra, sögðu í aðdraganda síðustu kosninga að efnt yrði til þjóðaratkvæðagreiðslu áframhaldandi viðræður við Evrópusambandið. Innanríkisráðherra sagði að það væri þjóðarinnar að ákveða framhaldið, ekki einstakra stjórnmálamanna. Ég sammála því að það verði þannig að það verði stöðvar þessar viðræður. Það verður ekki farið það sem að ríkisstjórnin kallar að hægja á eða gera hlé sem eru við ekkert annað en bara að halda áfram og bara farið hægar. Og síðan verður þjóðaratkvæðagreiðsla og þjóðin fá að segja sinn hug við því hvort hún vilji klára þetta eða ekki. Og ef að það er þannig að þjóðin segir já við því, þá eru allir menn og allir flokkar bundnir að þeirri niðurstöðu. Augljóslega er þetta erfitt mál. Augljóslega eru þessi ummæli til. En okkur ber skylda að hugsa fyrst íslenska hagsmuni, hvað er best fyrir þjóðina og það er okkar mat að þetta sé svona. Hvað voruð þið þá að hugsa í kosningabaráttunni þegar að voruð þið ekki að hugsa hagsmuni íslensku þjóðarinnar þegar þið sögðu hvert á fætur öðru að það yrði efnt til þjóðaratkvæðagreiðslu málið? Já, eitt sinn sagði nú frægur hagfræðingur svo. Ef að staðreyndirnar að breytast og mat mitt á þeim, þá breyti ég afstöðu. En þú? Hvaða staðreyndir hafa breyst? Já, þegar að til dæmis menn horfa nú á þessa stöðu hérna, hvernig þingið er samansett, hvernig þessi ríkisstjórn er samansett og hér við völd er ríkisstjórn sem að báðir flokkarnir, og það lá ekki fyrir kosningar, þar sem báðir flokkarnir eru harðir andstæðingar þess að ganga í ESB. Er þetta svik við kosningalofun? Nei, ég líti ekki svo á að það sé verið að svíkja þetta. Það er alveg rétt að þetta kom fram þessi ummæli og það þýðir ekkit að afneita því. Og auðvitað er þetta erfið ákvörðun, en stóru svíkin væru ef með tækju ákvörðun sem þeir teldu að væri ekki heilla drjúg fyrir Ísland. En Illugi er ekki eini núverandi ráðherra Sjálfstæðisflokksins sem lét stór orð falla þjóðaratkvæðagreiðslu í aðdraganda síðustu kosninga. Fyrst og síðast snýst þetta það að Sjálfstæðisflokkurinn telur hagsmunum sínum okkar þjóðar ekki bestur að borgi innan Evrópusambandsins. Við erum hins vegar þeirra skoðunar að vilji þjóðin þá einhverjum tímapunkti, þá beri okkur að fara í þjóðaratkvæði. Og niðurstaðan því við munum verið það annað. Hvenær er sá tímapunktur? Næsta kjörtímabili. Að sjálfsögðu mun Sjálfstæðisflokkurinn standa við það að þjóðin fær að ákveða það hvort það verður gengið lengra í þessu máli. Það er þjóðarnar en ekki einstakra stjórnmálamanna. Það sem að mér þykir mestu máli skipta er að þjóðin fái að greiða það atkvæði hvort að þessu verði haldið áfram eða ekki og ég treysti þjóðinni til þess að taka upplýsta ákvörðun vegna þess hversu mikið ágreiningsmál þetta er á milli flokka. Milli þjóðarinnar, milli landsbyggðar og höfuðborgar, þetta fer gegnum fjölskyldur. Eina leiðin til þess að komast að niðurstöðu það hvert skuli halda núna er að spyrja þjóðina.